Masalah santunan daripada aneuk yatim. Ka biasa tapeugah-peugah. Cuman lé geutanyoe, malam nyoe taakui, hana neupatéh haba lôn mak meutuwah, abang meutuwah hana masalah. Droeneuh manusia, lôn manusia. Droeneuh ureuëng biasa, lôn juga manusia nyang kadang-kadang lôn nyoe leubeh reundah martabat dibandingkan deungon ureuëng droeneuh. Nyang droeneuh kadang leubeh toe deungon Allah dibanding deungon lôn. Nyang droeneuh kadang leubeh baik di sisi Allah dibandingkan deungon keupribadian lôn. Hana neupatéh ata tapeugah nyoe, hana peue-peue. Hana neupatéh haba ureuëng tuha lam gampông, hana masalah. Tapi lôn amanah bak droeneuh, bék neubantah amanah Nabi Muhammad. Bék neubantah, bék neulawan haba Allah. Kareuna Allah neupeugah, "Soe nyang hana sayang keu aneuk yatim, peungkhianat kah, asoe nuraka teungoh uroe kiamat." Bék neubantah ata nyan. Hana neupatéh ata lôn peugah hana peue-peue. Tapi ara'aital ladzi yukadzibu biddin, nyan meunyoe neubantah, droeneuh meumasalah. Hana seulama iman di meuntri. Kareuna nyan meulanggar peurintah dasar, meulawan kode etik agama, meulawan sunnatullah, meulawan sunnatu Rasulillah. Uroe nyoe yatim aneuk gob, hana treb lheueh nyoe yatim aneuk geutanyoe. Malam nyoe geutanyoe tasanton aneuk yatim gob, kadang puasa ukeue ka isanton aneuk yatim tanyoe. Bunoe ban lheueh keujadian, bunoe seupôt. Lôn jak santon aneuk yatim di Pandrah. Awai ayah gobnyan nyang tukang santon-santon aneuk gob, keuchik Pandrah Kandeh. Lôn seumeubeuet di Pandrah Kandeh malam Rabu. Seulama gobnyan meujabat keuchik, neulanjutkan program meunyanton aneuk yatim dan eksis dalam mencari sumbangan. Nyang han seb neutimbo, nyang buet untuk santon aneuk yatim nyoe beubeurjalan. Geuharapkan lé gobnyan watée nyan, seumoga buet santonan nyoe bék gadôh walaupun gobnyan hana lé na dalam dunia nyoe. Puasa nyang ka u likot, mantong gobnyan geusuek ulée aneuk gob. Uroe raya nyoe, puasa nyoe, gob nyang geusuek ulée aneuk gobnyan. Karena Allahummaghfir lahu warhamhu, ka neuwoe bak Allah. Itu adalah hal yang wajar. Udeb tanyoe dalam dunia memang na udeb na maté. Óh lheueh nyan fakir miskin, titipan Allah. Tanyoe tajak keunoe meulasah malam nyoe. Tajak seumayang taraweh, tajak ibadat. Kadang-kadang na pengajian-pengajian singkat yang geusampaikan baik oleh ureuëng nyang jak beuet ataupun gurée-gurée nyang na inoe dalam gampông tanyoe ataupun na gurée nyang geupiôh inoe bak geutanyoe. Lheueh taraweh geubi pengajian ala kadar. Ho tajak ilée tieb malam. Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Lôn malam nyoe lôn ucapkan, meunyoe neutanyong ho jak lé. Peubuet tieb malam tajak u meulasah. Lôn peugah bak droeneuh, marhaban, selamat datang wahai hamba Allah, inong dan agam muslimin dan muslimat, geutanyoe talangkah keunoe u meulasah bi wasiati Rasulillah, karena taneuk jak teurimong wasiat dan amanah Nabi Muhammad. Rasulullah telah menitipkan Islam bak geutanyoe beserta aturan yang ada dalam Islam. Ék tapeuseulamat Islam, seulamatlah geutanyoe. Meunyoe hana tapeuseulamat Islam, adak sampai ngon abéh umu tatrok ngon uroe kiamat. Lheueh maté udeb lom, han tatem jaga Islam. Adak 17 goe maté, 18 goe udeb, nyang geutanyoe teutap hana udeb dalam dunia nyoe. إن الله وملائكته يصلون.